A smo že? Ah, kje pa, nismo še. Kaj pa zdaj? Na-a. Kaj pa zdaj? Ja, ne, no. Kaj pa zdaj? Ja, zdaj pa skoraj že smo, ja. Lej, tam je so otroci. Lačna sva, ne? Mi tudi! Ja, ampak pica se ne bo spekla sama. Imaš prav. A gremo? Kakšno bomo? Ja, morsko, jasno. Kaj pa če bi margarito? Margareto? Ja, kdo pa je zdaj spet to? Kakšna Pepetova prijateljica? Ne kdo, ampak kaj? Ne prijateljica, ampak pica. Ja, ampak je dobra. Najboljša. Na njej so pelati in sir. Pa morske klobase, pa morski pes, pa morska orka, pa morska hobotnica, pa morska meduza, pa morske alge, pa morske korale, pa morska humora, pa morska... Pa ne, no, pa ne, no. Ni slaba tale Majda, Magda ali Marta ali kaj že. Ti si Marta. Nisem Marta. Hej, a gremo, čakaj nas še na stol. Hej, počakajte še. A daj, pohitno, kaj moramo. Hej, družba, kakšno je kaj počutje pred nastopom? A se vam kaj tresejo hlače? Hlače? Ne. Mogoče malo glas? Meni se tresejo malo roke. Ma ne, zmorete vi to. Jaz sem vas videl plesati in slišal sem vas spet. Vi dobesedno rasturate. Torej, bomo zmogli? Bomo! Cel je! Gremo! Agunga, gunga, ah, agunga, gunga,
a gunga gunga, a. Gunga gunga gunga, bil je mož kosmat. Gunga gunga gunga, hodil je v jamo spat. Gunga gunga gunga, ko je bil vesel. Gunga gunga gunga, brundal je in pil. A gunga gunga, a gunga gunga, a. A gunga gunga, a gunga gunga, a. Ni imel interneta, kaj je stora kita ni imel. Blage veze, kaj so to, da res zanimiv. Telefona niti, aviona v jami, zašto si da je imel medveda nadse. Niste kira učeni, maturiraš sploh ni, hodiš v šolo res si. Imel je spola gunga gunga gunga, bil je mož kosmat. Gunga gunga gunga, hodil je v jamo spat. Gunga gunga gunga, ko je bil vesel. Gunga gunga gunga, brundal je in pil. Zlahka spili, kakšne so želje, gremo okrog sveta. Spet nas veselo sonce pogrelo, kdo bi ostal doma. Reke in polja, gore in morja, vabi na širni svet. Zlahka spili, kakšne so želje, pisan je naš planet. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Gremo okrog sveta, hej! Čolna nevesa, pot nas bo nesla, gremo okrog sveta. Spet nas veselo sonce pogrelo, kdo bi ostal doma. Reke in polja, gore in morja, vabi na širni svet. Čolna nevesa, pot nas bo nesla, pisan je naš planet. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Gremo okrog sveta, hej! Ej, otroci, najlepša hvala, da ste naju s kakadudojem tako prijazno sprejeli pa nahranili. Nobena težava. Pravzaprav nam je bilo v veselje. O, koliko lepo. Pa še kdaj prišla?